Farþegum um Keflavíkurflugvöll fækkar tæplega milljón í ár gangi spá Isavia eftir. Forstjóri Icelandair segir að fyrirtæki muni vaxa á árinu og að fækkunina megi rekja til annarra flugfélaga. Hilmar Elísson sem bjargaði manni frá drukknun í Lágafellslaug í Mosfellsbæ í gærkvöld segist einungis hafi verið hlekkur í keðju þeirra sem björguðu. Hann hafi verið á réttum stað á réttum tíma. Vinsældir Bandaríkjaforseta dvínuðu verulega á þeim rúma mánuði sem alríkisstofnanir voru lokaðar og hafa ekki verið minni síðan hann tók við embætti. Lokunin kostaði skattgreiðendur 11 milljarða dala. Átakafundur var í samgöngunefnd Alþingis í dag vegna formennsku Bergþórs Ólasonar. Minnihlutinn vildi víkja honum frá en meirihlutinn vísaði tillögunni frá og sagði það ekki jafngilda stuðningi. Kærunefnd útboðsmála hefur ákveðið að samningar vegna viðbyggingar við stjórnarráðshúsi verði stöðvaðir. Kærendur vilja að felld verði úr gildi ákvörðu vinningstillögu í hönnunarsamkeppni. Komið í sæl. Farþegum sem fara Keflavíkurflugvöll fækkar í ár í fyrsta skipti í áratug gangi spá Isavia eftir. Forstjóri Icelandair segir að á sama tíma sé gert ráð fyrir 10% vexti á félaginu. Á hverju ári gefur Isavia út spá sína fjölda farþega sem fara Keflavíkurflugvöll, en spáin byggð á áætlunum flugfélaganna. Spáin fyrir 2019 var kynnt í morgun. Samkvæmt spánni fækkar farþegum sem fara Keflavíkurflugvöll tæplega 9% á árinu. Þar munar mest svokallaða skiptifarþega, farþega sem fara aldrei út úr flugstöðinni, en þeim fækkar tæplega 19%. Öðrum farþegum fækkar minna eða rúmlega 2%. Við erum að búast við smá fækkun í heildina á Keflavíkurflugvelli, við sem að lækka úr 9,8 milljónar farþega niður í rétt rúm 8,9 milljónar farþega. Og það er vegna þess að það bara framboðsminkun í fyrst skipti í mörg ár. Þetta í fyrsta skipti frá 2009 sem farþegum Keflavíkurflugvöll fækkar á milli ára. Heildarfjöldi áfangastaði í sumar verður 81 sem fækkun 20 frá því fyrra. Hlynur segir það þó jákvætt að farþegum sem fara inn í landið fækki mun minna en farþegum sem fara aldrei út úr flugstöðinni. Við getum líka snúið sem við var sagt að vöxturinn sem búin að vera undanfarin ár, kannski 10, 20, 30% á hverju einasta ári, hefur kannski ekki verið eðlilega mikið líka. Þannig að við getum sagt svo að markaðin kannski pínu að endurstilla sig á Íslandi. Nú hefur vá kannski sérstaklega verið í töluverðum kröggum, skiptir það máli varandi þessa spá? Já, vá á Íslandi gera náttúrulega langmestu breytinguna á milli ára og það að vá skuli vera að fækka vélum úr 20 niður í 11 er náttúrulega langmesta minkunin. Hjá Icelandair eru menn hins vegar brattir þrátt fyrir þessa spá. Já, við erum með okkar áætlun í gangi og vinnum eftir henni og við sögðum okkar hlutöðum frá því í byrjun desember hvað við varum að vinna með inn á næsta ár og það í kringu svona 10% vöxt, það grunn áætlun okkar og það enn sú forsenda sem við erum að vinna með inn á árið. Þannig að þessi spá gangi hún eftir, hún mun ekki hafa nein áhrif á ykkur? Nei, við erum að halda áfram í svona hófulegum vexti, þannig að það önnur félögur að minka bara svona mikið að þetta hefur þessi áhrif, eins og Isavia að tala. Þannig að þetta mun ekki hafa nein áhrif á ykkar starfsfólk á jörðinni í Keflavík? Í það sem hefur áhrif á þau eru rauninni hvað við erum að gera, þannig að við erum að fjölga starfsfólki í sumar út af aukningunni hjá okkur. Hlynur segir að ekki sé ástæða til að hafa miklar áhyggjur af næstu árum. Fram að við höfum fulla trú á því að Ísland mun áfram verða áhugaverður áfangastaður til framtíðar. Þannig að við sjáum þetta aftur snúast við árið 2020. Kannski ekki í sama hrað og var áður, kannski eðlilegum hraða nokkur prósent af hverju ári. Þórdís Kolbrún, farþegum fækkar milljón eða tæplega 9% samkvæmt þessari spá eða hún gengur eftir, þú ert ráðherra ferðamála. Já, hver eru bara þín fyrstu viðbrögð við þessu? Já, fyrst eru þetta þessi fækkun að langmestum hluta fækkun skiptifarþega. Mm-hmm. Þannig að það 2,4% fækkun sem sagt ferðamanna til landsins, komu ferðamanna. Það nú verði ég að segja minna, sem sagt ég hélt að fækkun yrði meiri og þetta eru auðvitað spá. Þannig að ef að hún rætist, þá finnst mér þetta nú vera svona betri fréttir heldur en maður hefur kannski geta búið undir og ég held að forsvarsfólk í Savi hafi verið á sama máli hvað það var þar. Það vantar mögulega svona aðeins kannski dýpri gögn, frekari gögn og við hljótum að vilja stefna því að svona geta lesi meira í svona breytingar. Mm-hmm. Hverjir eru ekki að koma, hverjir eru þá að, hverjum eru að fjölga á svo framvegis. En það sem kannski
auðvitað verra er að þetta er fækkunni frekar utan þessa háannatíma. Mm-hmm. En hérna samt þannig að við erum að sjá það svipað stöðu og kannski árið 2017, 16-17, hvað það var þar. En er það kannski ástæði til þess að hafa áhyggjur af því að þessi fækkun gæti haft einhver áhrif á þjóðarbúið? Já, sko... Jafnir þetta verði ekki svo jafn mikil og þessar spár mm-hmm. gerir á þeir? Sko, allar breytingar auðvitað hafa áhrif á þjóðarbúið. Mm. Við sjáum til dæmis gengi krónunar hefur breyst. Hún hefur vext, en við samt, það sem skiptir líka máli og ég reyna að nýta hvert tækifæri til að segja, að hausatalning, sem sagt, fjöldi ferðamanna sem kemur hingað til lands, bara alls ekki það sem skiptir mestu máli, auðvitað skiptir að máli, auðvitað viljum við ekki sjá mikla sveiflur, við myndum ekki vilja sjá mjög mikla fækkun. En ef þetta rætist, þá það ekki mikil fækkun og það sem skiptir meira máli hvaða markaðar við erum að sækja á, hvað fólk að koma lengi, hvert að fara, hverju að eyða, hvað að gera. Og það er þeir þættir sem við horfum frekar til, heldur fjöldin. Og eins og þú ert búin að benda á, þetta auðvitað bara spá, en mm-hmm. sérðu ástæði til þess að grípa til einhvers konar aðgerða? Ekki út af þessari spá. Við auðvitað höfum verið að búa okkur undir til þess að vera viðbúin mm-hmm. ef að ykkur áföll verða. En öðru leiti okkar öll vinna í rauninni gengur út af það að sko, sem sagt, gæði ferðaþjónustunar verði meiri. Verð og gæði haldist í hendur, að við séum að byggja upp ferðamannastaði, við séum að stýra betur þessum ferðamannastöðum, heldur en endilega að við séum að tilbúin að breyðast við ef að fjölgunin breytist eitthvað, fjöldin. Þórdís Kolbrún Gylfadóttir, takk fyrir að koma að henga til okkar í myndirrið. Takk. Og við ætlum að snúa okkur að allt öðru því maður sem bjargaði sundgestir frá drukknun í Lágafellslaug í Mosfellsbæ í gærkvöld segir viðbrögð sín hafi verið ósjálfráð og hann hafi bara verið hlekkur í keðju þeirra sem björguðu manninum. 25 ára karlmaður sem nærri var drukknar í Lágafellslaug í Mosfellsbæ í gærkvöld á batavegi. Snör viðbrögð allra urðu til þess að hann komst mjög fljótt á spítala. Slysið varð 7:30 leiti í gærkvöld. Maðurinn hafi verið í lauginni með tveimur vinum sínum en þeir voru farnir upp úr og var maðurinn að kafa. Það var manninn til lífs að annar sundlaugagestur, Hilmar Elísson, tók eftir því að ekki var allt með felldu. Já, svona fljótlega, hann lá svoleiðis á botninum að það var ekki alveg eins og átt að vera. Og hvað gerður? Ég reyndi að ná til hans en hefnaðist ekki fyrst til raun og en svo annari þá náði ég niður og það tók hann upp og þá kallaði ég á hjálp til að ná honum upp á bakkan. Lífgunatilrauninu hófust strax á laugarbakkanum þar sem starfsfólk laugarinnar kom að sem og sjúkraflutningamaður sem var þar í heitum potti. Og var hann komið meðutund þarna á bakkanum hér? Það tók svona smá tíma en svo fór hann að sína lífsmark og þannig að þegar sjúkraflutningamennin komu þá var hann komið í rænu. Voru þeir snöggir á staðinn? Já, mér fannst það. Þeir voru mjög snöggir. Svona 2 mínútur, eitthvað svoleiðis. Hilmar segir að viðbrögð sín hafi verið ósjálfráð og atburðurinn hafi runnið upp fyrir honum síðar. Það fekk maður svona adrenalín sjokk svona eftir á. Maður gerir sig ekki grein fyrir þessu, maður gerir bara hlutin þegar þetta er að gerast. Maður er ekki neitt að hugsa, bara framkvæmir. Svo eftir á þá fær maður svona adrenalín svona kikk inn. Það hlýtur að vera ánægjulegt að hafa náð að gera svona gott verk? Að sjálfsögðu. En ég var bara svona hlekkur í keðju þarna. Var bara réttum stað og réttum tíma. Tap bandaríska ríkisins af rúmlega mánaðar lokun opinberra stofnana nemur 11 milljörðum dala en eru tvisvar sinnum þeir upphæð sem bandaríkjaforseti vildi fá til að byggja múr við landamæri Mexíkó. Ólöglegir flóttamenn sem fóru landamærin í fyrra hafa ekki verið færri í nær 40 ár. Þetta er lengsta lokun opinberra stofnana í sögu Bandaríkjanna. 35 dagar og kostaði skattgreiðendur andvirði 1300 milljarða íslenskra króna. Rétt er að geta þess að talið er að 8 af þessum 11 milljörðum dala muni skila sér aftur í hagkerfið. Sem kunnugt má segja að Trump hafi tekið fjárlögin í gíslingu. Hann krafðist þess að fá 6 milljarða dala til þess að byggja múrin sem hann lofaði í kosningabaráttunni. Demokratar sögðu nei og segja enn. Trump segir þetta nauðsynlegt til þess að stemma stigu við taumlausum straumi flóttamanna yfir landamærin. Opinberar tölur í Bandaríkjunum segja hins vegar allt aðra sögu. Í fyrra fóru færri ólöglegir flóttamenn yfir landamæri við Mexíkó en nokkru sinni síðan 1971 og þeim hefur fækkað stöðugt frá árinu 2000.
Vinsældir Trumps hafa minkað verulega á þeim tíma sem alríkisstofnunum hefur verið lokað og 800.000 starfsmenn hafa verið án launa. Samkvæmt könnun Gallups eru einungist 37% bandaríkjamanna ánægð með forsetann og það þarf að fara aftur til Reagans á 9. áratug síðustu aldar til að finna jafn lága tölu. Bush eldri naut verulegra vinsælda eftir 2 ár í embætti en tókst þrátt fyrir það ekki að ná endurkjöri. Sonur hans naut einnig nokkurra vinsælda en rétt helmingur bandaríkjamanna voru ánægð með forseta demókrata, Clinton og Obama eftir 2 ár í embætti. Starfsmannavelta Trumps hefur verið gríðarlega mikil á fyrstu 2 árunum og miklu meiri en hjá 5 síðustu forverum hans eins og þessi mynd sýnir glögglega. Hins vegar getur Trump státað af jákvæðum hagtölum, atvinnuleysi í sögulegu lágmarki og launaskrið hefur aukist hratt á síðustu mánuðum. Staða efnahagsmála skiptir alltaf miklu máli þegar kemur að kosningum. Hvort það muni gagnast Trump enn of snemmt að segja til Af fréttum síðustu daga ljóst að mjög margir demókratar vilja etja kappi við hann eftir 1.5 ár. Ný könnun sem kunngerð var fyrir viku sýnir að þeir myndu allir sigra Trump ef kosið yrði núna. En þess ber að geta að fyrirtækið sem framkvæmdi þá könnun hefur löngum þótt draga taum demókrataflokksins. Framtíð verðlaunatillögu viðbyggingu við stjórnaráðið í hálgerðu uppnámi eftir úrskurð kærunefndar útboðsmála sem hefur ákveðið að framkvæmdasýsla ríkisins og forsætisráðuneytið skuli stöðva alla samningsgerð í kjölfar hönnunarsamkeppninar. Alþingi samþykkti fyrir 2 árum að fela ríkisstjórninni að efna til samkeppni viðbyggingu við stjórnarráðshúsið í tilefni fullveldisafmælisins. Úrslit voru kynnt 3. desember. Tillaga arkitektastofunar Kurt og Pí á 2 hæða viðbyggingu var hlutskörpust og þótti framúrskarandi heildarlausn sem dómnefnd mælti eindregið með til nánari útfærslu. Verðlaunaféð var 6 milljónir. Tillaga andrúms arkitekta varði í öðru sæti. Húsið í þeirri tillögu að hluta á 3 hæðum eins og flestar tillögurnar. Þeir kærðu samkeppnina 17. desember til kærunefndar útboðsmála og vilja að fellt verður gildi að veita Kurt og Pí fyrstu velunin og byggja líkum álit á skaðabótaskyldu og málskostnaði. Kærunefndin tók bara á samkeppninni í ákvörðunin sinni nú en á eftir að úrskurða málið í heild. Gagrinin snýst fyrst og fremst það hvort lýsingu á hönnunarsamkeppninni hafi verið breytt eftir tilskilinn tíma. Kærendurnir, andrúm arkitektar, telja svo hafi verið og að breytingin hafi gefið svigrúm til að minnka rými hússins 26 dögum áður en skilafrestur rann út. Kærunefndin telur að dómnefndin hafi gert breytingar og að annmarkar á framkvæmd keppninar hafi verið til þess fallnir að hafa áhrif á tillögurnar og þar með raska jafnræði þáttakenda. Því var samningsgerð í framhald af keppninni stöðvuð. Átakafundur var í umhverfis- og samgöngunefnd Alþingis í morgun vegna formennsku Bergþórs Ólasonar. Þingmenn segja virðing Alþingis og fastanefnda sé í húfi og spyrja hvort þingið sé yfirhöfuð starfhæft. Þingflokksformenn stjórnarflokkana segja frávísunartillaga meiri hlutans sé ekki stuðningsyfirlýsing við formennsku Bergþórs. Bergþór Ólason og Gunnar Bragi Sveinsson settust aftur á þing síðastliðin 50 eftir að hafa verið í leyfi síðan í lok nóvember þegar klausturupptökur voru gerðar opinberar. Þegar ríkisstjórnin tók við var það samkomulagi að formennska í 3 af 8 fastanefndum Alþingis kom í hlut minnihlutans og fékk Miðflokkurinn formennsku í umhverfisnefnd. Bergþór var formaður nefndarinnar áður en hann fór í leyfið og settist því á ný í formannsstól á fundi nefndarinnar í morgun og ætlar að vera þar áfram. Ég reikna með það nema að verið tekið upp þetta samkomulag sem er undirliggjandi, sem er sérstætt samkomulag milli stjórnarandstöðu flokkana sem fengu 3 nefndarformennskur í sinn hlut og á meðan það ekki tekið upp þá reikna ég með að ég haldi formennskun í nefndinni. Atburðarásin kom minnihlutanum mjög á óvart og var hart tekist á formennsku Bergþórs. Minnihlutin ásamt Rósu Björk Brynjólfsdóttur lagði til að Bergþór viki en það ekki hægt samkvæmt þingsköpum nema leggja annan til. Meirihlutin ásamt Bergþóri sjálfum og Karli Gauta Hjaltasinni vísaði því tillögunni frá. Við erum bara að reyna að svona gæta að ásýnd fastanefnda þingsins og virðingu Alþingis. Í mínum huga snýst þetta virðingu Alþingis og hvort Alþingis í yfirhöfuð starfhæft og þar með tali fastanefndirnar. Þetta snýst virðingu Alþingis og þetta snýst virðingu þingnefnda. Og virðingu við þá gesti sem að koma til okkar á nefndarfundi og að við höldum upp einhverjum ákveðnum prinsipum hér á þessu þingi og höldum þessu til streitu.
Jón Gunnarsson, sem er talsmaður samgöngu áætlunar, tók síðan við formennsku undir lokfundarins og afgreiddi meirihluti nefndarmanna áætlunina úr nefnd með breytingartillögum um veggjöld sem mjög hefur verið deilt á. Samgöngu áætlun hefur semst verið afgreidd eftir langan tíma og miklar umræður í nefndinni og ég fagna því mjög. Bergþór sat fundin áfram og Björn Leví Gunnarsson, sem er áheyrnarfulltrúi, vék þess vegna af fundi. Byrjað var að reisa 70 km girðingu á landamærum Jótlands að Þýskalandi í gær. Tilgangurinn er að halda þýskum villisínum frá Danmörku til þess að hindra dönsk svín smitist af afrískri svínaflensu. Girðingarvinnan hófst við Padborg, sem er rétt norðan við þýsku landamæraborgina Flensborg, og henn á að ljúka í haust. Girðingin verður alltaf 1,5 metri á hæð. Afrísk svínaflensa getur ekki borist í menn, en villisvín sem bera veiruna geta smitað venjuleg svín. Ef það gerðist, myndi útflutningur Dana á svínakjöti hrynja, en verðmæti hans nemur 200 miljörðum íslenskra króna á ári. Danska þingið samþykkti girðinguna í fyrrasumar, þrátt fyrir að afríska svínaflensan hafi enn ekki numið land í Þýskalandi, en hún hefur komið upp í nágrannaríkjum Þýskalands. Verkefnisstjóri verksins segir að girðingin útiloki ekki að þýsk villisvín komist yfir landamærin, en drægi verulega úr möguleikum á því. Verkið kostar 1,5 milljarð íslenskra króna og svínabændur þurfa að greiða þriðjung kostnaðarins. Hvorki bændur né náttúruverndarsinnar eru hrifnir af girðingunni. Det er meningsløst, fordi der er så mange huller, hvor vildsvinene de kan løbe igennem, uanset om det her hegn bliver sat op eller ej. Á þýskum hraðbrautum er víðast hvar engin hámarkshraði. Nefnd á vegum samgöngu eru valda lagði nýlega til að taka upp hámarkshraða, en það eru hugmyndir frá misjafnar viðtökur í Þýskalandi. Það er varhugavert að alhefa, en það er eins og er alveg hægt að fullyrða að hér í Þýskalandi er einkabíllinn í hávegum hafður. Það er sést til dæmis hérna á Unter den Linden breiðgötunni í miðborg Berlínar, þar sem að stóru bílafyrirtækin eru með glæsilega sýningarsali. Og frelsið til að aka bílum eins og hérna er unni, eins og vindurinn þýska hraðbrautin, er mikilvægt fyrir marga Þjóðverja. Ich glaube ganz ganz wirklich es ist gefährlich so schnell zu fahren, es passieren weniger schlimme Unfälle, es passieren weniger Unfälle. Man kommt nicht schneller an, wenn man schneller fährt. Es wäre unglaublich vernünftig und trotzdem ist ein Teil von mir nicht dafür. Warum? Naja, ich meine, man fährt ja gerne doch sportlich und wenn man kann, fährt man so schnell, wie man möchte. Þýskir fjölmiðlar greindu nýlega frá draugum að tillögum sérfræðinga á vegum samgöngu yfirvalda, tillögum sem miða að því að draga úr kolefnismengun. Eitt af því sem lagt var til var að setja 130 km hámarkshraða á þýskum hraðbrautum. Þýskaland er eina ríkið í Evrópu þar sem ökumenn mega víðast hvar á hraðbrautum keyra eins hratt og þeir vilja. Tillagan hefur hins vegar hlotið fálegar viðtökur. Samgöngur á þeirra Þýskalands er á mótinni og hefur endar aflýst næstu fundum sérfræðinganefndarinnar. Stór hluti almennings hér í Þýskalandi er sama sinnis, jafnvel þótt umhverfismál séu hér ofarlega á baugi. Svo ég snart að sagen. Das ist das letzte Land, wo man im schnellen Auto man noch schnell fahren kann, ne? Und das soll man jetzt auch nicht mehr dürfen. Das Auto ist für viele Leute sozusagen die zweite Haut, die Schutzhülle ihres Körpers, das, wo sie sich geborgen fühlen, ihr zweites Wohnzimmer. Und wenn da angegriffen wird, wenn da Vorschriften gemacht werden, reagieren wir sozusagen erstmal mit Abwehr, weil es da für uns als angemacht ist. Fyrstu pálmatrén utandyra á Íslandi verða hluti af listaverki sem prýða á nýja íbúðabyggð í Reykjavík. Listamaðurinn segir að hugmyndin hafi kviknað vegna þess að Íslendingar þrái suðrænni andblæ í hversdagslífið. Pálmatrén eru tvö og þau verða í upphituðum glerhjúpi í svo kallari Vogabyggð, sem nýtt íbúðakverfi sunnan Kleppsmýrarvegar og austan Sæbrautar. Listamaðurinn reiknar með að flytja pálmatrén inn frá Suður-Evrópu og að þau vaxi og dafni í glerhjúpnum. The idea is to bring, instead of taking trees from Norway, you take a tree that represents holidays, beaches, and free time, leisure time, and introducing or importing a complete different climate for that site. So you transport not just the tree, but also the climate to Iceland. Þetta mun verða mikill segull, ég held að þetta veri kennileiti fyrir þetta. Hverfi. Þetta er í fyrsta sinn sem gert er ráð fyrir list í deiliskipulagi, áður en hverfið er risið. Listaverkið kostar 140 miljónir sem eru hluti af lóðaverðinu. Lóðarhafar greiða því 1% fyrir listsköpun í hverfinu. En hvað með þá sem kæra sig ekki að hafa pálmatré í bakgarðinum? Þá ætti kannski viðkomandi að leita sér í íbúð þar sem að pálmatrén blasa ekki við.
að því að þetta er jú bara í þessum eina áfanga þarna við torgið erum 500 íbúður, alls er gert ráð fyrir 1300 íbúðum, þannig að það er hægt að velja marga staði. Einar, hvað þarf að bjóða upp á í Kastljósi í kvöld? Við ætlum að tala kjör námsmanna og spyrja af hverju að framfærslan sem að þeir fá frá LÍN dugar ekki langt nema kannski bara rétt fyrir leigunni og þá allt hitt eftir og svo það af hverju ríkið bannar stúdentum að vinna nema skerða lánin 45%. Og svona er það eitthvað lögmál að hafa stúdenta alltaf skítblanka. Þau koma til okkar þær Eygló Harðardóttir stjórnarformaður LÍN og svo Aldís Geirsdóttir frá Landssamtökum stúdenta. Takk fyrir þetta. Við ætlum síðan að snúa okkur að veðrinum. Því það er köld norðanátt sem ræður ríkjum þessa dagana og frost því talsvert á landinu. Á morgun snjóar norðanlands en sunnan og vestanlands verður léttskýjað. Við breytist svo lítið fyrir en komið fram á föstudag. En Theodór Freyr Hervarsson veðurfræðingur fer yfir horfurnar að loknum íþróttafréttum og það Kristjana Arnarsdóttir sem með íþróttafréttir kvöldsins. Guðmundur Guðmundsson landsliðsþjálfari Íslands í handbolta segir að það hafi verið erfitt þegar reynslumestu leikmenn Íslands meiddust á HM. Þar hafi 600 landsleikir nánast þurrkast út á einu bretti. Það var dramatík í NBA-deildinni í körfubolta í nótt. Og Neil Warnock, knattspyrnustjóri Cardiff, segir að hann hafi átt erfiða síðustu daga, en nýr framherri liðsins Emiliano Sala fórst í flugslysi í síðustu viku. Þá er það helstu fréttir kvöldsins. Farþegum Keflavíkurflugvöll fækkar tæplega milljón í árgangi spá Isavia eftir forstjóri Icelandair segir að fyrirtæki muni vaxa á árinu og að fækkunina megi rekja til annarra flugfélaga. Hilmar Elísson sem bjargaði manni frá drukknun í Lágafellslaug í Mosfellsbæ í gærkvöld segist einungis að verið hlekkur í keðju þeirra sem björguðu. Hann hafi verið á réttum stað á réttum tíma. Vinsældir Bandaríkjaforseta dvínuðu verulega á þeim rúma mánuði sem alríkisstofnanir voru lokaðar og hafa ekki verið minni síðan að tók við embætti. Lokunin kostaði skattgreiðendur 11 milljarða dala. Átakafundur var í samgöngunefnd Alþingis í dag vegna formennsku Bergþórs Ólasonar. Minnihlutinn vildi víkja honum frá en meirihlutinn vísaði tillögunni frá og sagði það ekki jafngilda stuðningi. Kærunefnd útboðsmála hefur ákveðið að samningar vegna viðbyggingar við stjórnarráðshúsið verði stöðvaðir. Kærendur vilja að felld verði úrgildi ákvörðun vinningstillögu í hönnunar samkeppni. Já, þá þessum fréttatíma lokið og það komið að íþróttum veðri og svo Kastljósi. Næstu fréttir hjá okkur í útvarpi og sjónvarpinu klukkan 10 í kvöld og svo má alltaf finna nýjustu fréttir inn á rúv.is. En við ætlum að segja þetta gott að sinni. Verið sæl. Á RÚF í kvöld. Íslensku bókmenntaverðlaunin 2019. Bein útsending frá Bessastöðum þar sem forseti Íslands afhendir Íslands